Өлкемізге танымал электронды және тұрмыстық техника дүкендерінің бірі Мечта сауда орталығы қала тұрғындарына 22 наурыз мерекесінің құрметіне орай техникаларға жеңілдік жариялайды. Саналуан түрлі заманауи техникасының ордасы Мечта сауда орталығы қала тұрғындарын тағатсыздана күтуде. Сізге ол жерден өзіңіздің сүйікті тауарыңызды табуға толық мүмкіндік бар. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мечта дүкенінде бірнеше мыңға жуық тауардың мол таңдауы бар. Теледидарлар мен ұялы телефондардан бастап, тоңазытқыш, салқындатқыш және заманауи талаптарға сай әртүрлі тұрмысқа қажетті техникаларды қала тұрғындарына қолжетімді қылу мақсатында Мечта сауда орталығы әрдайымда түрлі жеңілдіктермен қолайлы шарттар жасап келеді. Ол үшін тек Мечта дүкенінде өтетін жеңілдіктер күнін жіберіп алмасаңыз болғаны. Уважаемые жители и гости города Уральска, магазин. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, Мечта сауда орталығы сіздерді 22 наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтайды. Сондықтан да мереке құрметіне біздің дүкендегі барлық тауарларға 20-25 наурыз күндері аралығында ауқымды жеңілдіктер жарияланбақ. Ұялы телефондар, кір жуғыш машина, тағы да басқа заманауи техника сізді арзан бағамен күтуде. Келіңіздер, біз сіздерді тағатсыздана күтеміз. Сонымен қатар білікті мамандар сіздің қалаған техникаңызды тартымды бағада ұсынып сатып алуыңызға көмектеседі. Мекен жайы Сырымдатов көшесі 10-1. Мечта сауда орталығында армандар орындалады.